មានគ្រួសារមួយដែលរស់នៅក្នុងជីវភាពយ៉ាងធូរធារមានទ្រព្យសម្បត្តិមានកេរ្តិ៍ឈ្មោះនិងមានញាតិមិត្តរាប់អានជាច្រើនរហូតដល់ថ្ងៃមួយនាងជាប្រពន្ធក៏សម្រាលបានកូនភ្លោះពីរនាក់ក្នុងនោះគឺកូនប្រុសម្នាក់និងកូនស្រីម្នាក់ហើយបុរសជាប្តីមានឈ្មោះថាសុធាចំណែកនាងជាប្រពន្ធមានឈ្មោះថាច័ន្ទទីចន្ទីអូនកូនភ្លោះរបស់យើងទាំងពីរនាក់ กูอ้อยสไลน์คลังนะมือหมกเนาะกัดมารกขยมแต่งปีเนี่ยแต่มาดองโอนเอ้ยสะอาดสะอาดคลังนะเฮ้ยบอกไอ้นี่อ้อยแต่สะอาดดังแต่กัดแต่รกบองให้แมนเต้เจ้าจำนายขยมนู้ขยมก็สะอาดได้นะบองอ้อมยังจังบองตาก้นบอยเยอะงะกูได้ชมูบแบบนาเตอร์ไอจูนจูนคนนี้นะบองโอเคโอนจังก้นเปล่ายังได้ชมูทับกายจำนายก้นสไลด์ได้ชมูทารอ รอคือดำนางอ้อยปกาดอสรสอาดนังเมียนคลันกระโอบได้เกยกรุบขณีโจจัดจานจำนายโกนปรบกายคือปกายได้เมียนเพียบสรสอาดนังมนุกรุบขณีสรลังโจจัดมือชมูนี้ปัจจีไปรู้คลังนะบองปกายเรานี่คือจีจำนองได้โกนพลูสำนับจัดระบอยเยิ้งนะ ป้าเมียนตะสายโกปีกสายนิเตสำหรับโกนโกนโกนเตยเตจไทยระซาวิอ้อยบานละโอสายโกนนี้คือบัญเจียธาโกนคือเจียบวงโอนละโอนขณีนะตู้เตยดอตีนาโกมันอายพลิกขณีบานได้สายโกนนี้ปัจจิสานคลังนะบองโกนกายหนึ่งโกนร้องแปะเตยซ้อมคลังนะอ้อแน่บองขยมมาดูจิกเลนบังอายคลังนะบองช่วยเตยรกติงบังอายมาขยมบันติงมอนะขยมเคลียนคลังนะ บาดมาได้เตนาโอนจำบองเตโรกติงอ้อยนะจึงโอนเนื้อตีนิฮอยนี่ยายรวยบัวรอจีปได้กบานดาจังเตบัตเตยมวยสันตุทองกรายหมกเนียงเจียประปนกบานเก้งหลัวสโรเปได้ขมีนนามะเนะในขนมบรรทุกสำราโกนุสรับตายเมนรีจำนามะเนะดาโจหมก ในเรื่องแนวโน้มมีชมุทาท้าวีหอยเนียงคือจีกูสนายจ้าระบอโลกสุเทียพ้องได้โดยเกรียมมนุสนายฮาไตรกาวใบเนี่ยนี้เทวอ้อยปูเก๋ใบบะจำนองมัตเตเพียบหอยโกการเมียนกลมนุ่มกลมกวนระหดมาดอซอบไงนี่เนียงจันเต้เป็นนี่เนียงสมรักโกนพลูหอยแมนเต้เนียงเนยจำกาปิดดอกชนะมุนบานเต้เนียงบ้านเทวอ้อยคลาเมลเยิ้งหอยบ้านบ่มใบเยิ้งจะบุยนังบองสุเทียใบนาคละ ยังจำมันได้เพลงโนเต้ระหดมาดอเป็นนี้เนียงบ้านบองสุเทียเฟอร์จิปได้ระบอเนียงเฮ้ยจังดอเป็นนี้ยังนั่งบังรอดเนียงนั่งก้นระบอเนียงมาดองยังนั่งเอาเนียงสกอตท้าเปียปลอดปลาในใจรู้ในเรื่องแม่นุกบานเลิกก้นใส่หลังสมโตนาเนียงจันตีพรู้แต่เนียงเทวบาปยังมนเต้โดยชนะกรรมนี้เต้าแต่ทะเลแต่เลิกก้นระบอเนียง ยังหนึ่งยกโกนระบอเนียงติดเจ้าหนุกทงสำรามเปนุได้สับตะเมียนลูกใหญ่นาไม้เมเนะบ้านเคยทาวีบอมรองหนึ่งยกโกนนุกเตอร์เอ๊ะเอ๊ะขโมยใส่ตาเนี่ยขโมยอะจ้องยกโกนใส่ระบอเกตนานึงลูกใหญ่นาไม้นี่ลูกใหญ่บ้านสับเลือกเอาให้แมนเต้ตาลูกใหญ่อะจ้องรู้สู้ได้หรือเต้หรือมวยก็ใหญ่อะ จองบัดบองชีวิตเจ้าก้นจังอ๋อเต้อ๋อเต้ขยมขยมขยมขยมขยมมันบานเคยนั่งมันบานสลับเลยไว้เดี๋ยวอ๋อเนี่ยใส่เนี่ยใส่ก้มทั่วบาปครูซาขยมไอ้นะก้มทั่วบาปครูซาขยมไอ้ขยมขยมขยมมันดังเรื่องไอ้นุเต้ละอ๋อนะบางยัยจองซอกครูนุฉับบัดหมดทั่วโกทั่วทลองเต้นะจำไหนนี่คือจีลอยมวยจุ่มนุ่นสำหรับบัมบัดหมดยัยสังคมถักเมียนเรื่องในการล้างแต่เจ้าเพราะเส้นบาเรื่องในใบทะเลติดหางกราวนุ สวัสดิ์เพียบใจหนึ่งครูซาขยมมันตัวเขาเต้นนะจ้าจ้าเนี่ยใส่ขยมขยมขยมขยมขยมมันเฮนี่ใหญ่นุเต้ขยมมันเฮนี่ใหญ่เต้นนะเนี่ยใส่นี่ใหญ่รู้หายท้าวิ่งกับบ้านเปิลกองใส่ตัวนู้ยกตะกร้าวบัดเต๋อโอ้เปรอะเอ้ยปัจจัยนัดขมิ้งนะกาดหมอกเมียนตะปีเนี่ยบวงปอนิพงไม่ก็บ่มใบขณีย์จังเฮ้ย แต่ขยมมันอายในใจเรื่องนี้ปรับดอนในนาบ้านนูเต้บ้ามันจังนูเต้ขยมสลับแต่งครูซาจีมันคัน
lu bần tay cõi mốc sập tai hả con say đã bóc nhom con say đã bóc nhom nè nè bông sốt thia bông sốt thia bắt con đã bóc giang hai nà bông bông sốt thia luộc sốt thia của bạn đã trôi mọc miền rừng ấy nâng ôn hả con say đã bóc giang ai nà con say đã bóc giang ôn ta kê tên nà bắt hai con say đã bóc giang ôn con mình đang đai nà bông bây đã ôn nhẹ bị kẹt sắp tai mình khơi con đã bóc giang mình đang than nà kê vô con đã bóc giang tên nà bông bông chập đà rồi con đã bóc giang nước nông mình tì pè đi tên nà hai bông tiếp đang bị lì phong nà bông con tôi đã bóc giang bắt ôn luộc sốt thía của ban đà rô côn rồi bỏ cót bên bên tì bẹt hai cô tư bà đăng bù lì phong đài nẹ sầy cũng sọt chất ấy nè luộc bó nâng tam rộng nè niên tôi khơi nở lời này hai nè nẹ sầy cũng toàn cất tràn ấy nẹ sầy cũng chạy phong cà tàn ta con rồi bỏ dương mình ấy tê mên tê dương bất chìa bà rộng bì con sầy rồi bỏ dương khăn nè cà tàn mình ấy tên là nẹ sầy nẹ niên tâu chắc chắc ba chìa mình ấy nô tê tê và đá nâng tam thai đã xa nẹ niên tâu nha chôm nay thao vì nè vĩnh cô ban dô con tôi nốt mất chào nơi cầm nô xâm rạm nơi cân lái mùi nơi tin đi hai na con tôi ba niên miên xâm nàng nốt nâng miên kê rơ dốc niên tới chừng trăm hơi tai bao vì xa niên cầm xót niên o chỉ vật nốt còn lại nì hơi đai chi cần lãnh xạ sao bà bọn niên hơi công bọn tôi dân nè còn hoa cục giang cư mô pi mà đai ai ngu tế chỉ nhẹ bọn bay xa hai dân đừng pa bỏ anh đồ chí này cầm ní trư tại thật lẹ mà lơ côn nì dây rồi hỏi thao ví cô ban đã chênh pi cân lại ngu tờ đôi tục con tôi nú nơi công nô xâm rám xa dùng tay mà nè anh mùi xuân tu cõi mô của mình ta cha mà nè ban rung rực tế lụ bò bò cắt tí cân lai nụ hồi cốt của ban khơi con tối sẽ dùng dạng khlăng khlăng hả? Nụ cứ chi tì rụn ta ơi ở bụng mặt đại ai nà ấy có chất khô khơ mà lẽ bông cát khỉa hỏi bái chị bỏ chào khỉa từ vinh lục ơi bà khỉa mình sẽ mặt tập hiệp chân chấm khỉa tí chăm bạch dục nè thử ấy rư cư dục tự đạp mặt đồ tư hơi chôm chỉ dạp bật men mà nụ xa mày ở lần ni ơ mò con tôi chụp dung nà chá ư bần tòa mốt lúc ta nấu cô ban lượt bầy cốt nụ lạng ơ chụp dung nà chá ư chụp dung nà chá ư chụp dung nà ơ sở sát lăng nà chá ư ni ây da sầy tiết ơi cháu bất chìa phò bất mên đai mà đai rồi bỏ cháu bỏng bỏ bỏng cháu tại mà đây tên á bên ní cháu miên xâm nàng vinh hơi đai cháu bán chụp ta đồ chứ nế ta nâng đại chứ mô ai cháu thả cháu rô rô cứ đâm nàng ai bà ká đó sở sát đai cổ ốp nâng miên kế chôm rôm sở lãnh chô chất ra nà cháu ta dương tự tia dương nà cháu ta ta bần tòa mốt lúc ta mà nẹ nú có ban dô con srei tôi nú tới chân chậm ở vậy đại chạy đòn bằng phọt nú cứ quát ban đại chmô con srei nú đối nâng ba mạ ra bó kê ban đại ao anh chân cư rô trong này ở bông mặt đại mây nú vĩnh cô tam rốt mình khơi đá mập hơi chân nằm con lón phọt tệ lục ta, cháu mốc bị lục bò bò với nhau nè lục ta. cháu, dân mà hỏi cháu thằng ngày ní, lục đại còn bà tế cháu. Cha lục ta, thằng ngày ní cháu lục đại khăn nè, hơi cơ miền kia châu tình tràn phong đai, kì tha châu chất cháu nè. Bố tại cháu ní, xa trù rìa, ở vậy đã xong khăn nụ, cứ bò bò lục ta, chẳng ảnh khăn nè, kì gió xa cục cục ní tay mà đong nè lục ta. Lo nà cháu rô tô su nà cháu thưa mạch bà cừu xa rồi bỏ dương á mình miên chỉ vật thu thiệt đấu chỉ cừu xa kê tái ca khách khom rồi bỏ dương á cứ mình ọt bà giỏi tê nà cháu ngay nà mùi cháu nâng miên chỉ vật thu thiệt chia mình khá nà cha lục ta
cháu nâng khát khom rốt bà ai bàn chân chân nâng mình ai lục ta lùng bà nụ tê cháu chi chị thả ngay cao tớ cổ xa dương nâng miền bàn nà lục ta chân cháu chô tự khăn ông bà tớ ná ta bàn tình bằng em chân anh tục ở cháu ná cháu bà nhập chô tự hộp bằng em tớ ná cháu mấy sợi mẹ nè ní niếng miếng chmú thà rô đại chi con plua đại kê bòm bay cá pi mập hơi chân môn nụ hỏi cô trâu lục ta mẹ nè ní rơ mọc chân chấm hỏi cô ru riêng miếng chì vật rơ hột mà đó sót ngay nì ta mọc skol âm pi chì vật bông pro rô bò rô nâng pa mạ vinh mà đông mớ ta dàng mạch tớ ní cứ chiếp cài đại chi bông pro rô bò rô tại vì sản rô bò phụ kế cư mà đôi khi nê nụ tế bước tới kế ban ru nở chụp chung pa mạ nâng miên trọp sạp bát mò hà xa dân chán tít phong. Cái côn, ca nghe nở krom hôn rồi bỏ dưỡng dân mạch hỏi mùi rồi dạ ní, pa mạnh sơ bàn tờ nụ tế, bước tới pa tục chật lửa côn hỏi ná côn cái. Mình ấy tên là lục pa, krom hôn rồi bỏ dưỡng nâng phía kì mà khang tiết, cứ đâm ná cá ban lộ khăn ná, hỏi côn nâng khất khom sạp anh dô bàn thaym tiết nà lục pa, côn mình thơ ai pa mạ khô bòm nôn nụ tế. Là ổn á, con bố ba. Chẳng lục ba nè má, con xung chung riêng lìa tới thua ca sân hỏi ná. Nì dây đuổi hỏi, cái có ban tranh tới krom hôn bát tờ. Mập hơi chân nàm ban còn lòng phó tờ hơi. Dương nơi tới tam rô con xảy ra bỏ dương mình toàn khơi tiết bông. Ôn bất chinh đặc kê khăn ná. Mình đang tha sọc tục rô bỏ kê bạp ná nụ tì. Một mọt kê bạp ná có dương mình xóa tiết. Ôn bất chinh đặc con khăn ná. Mình ấy tên là ôn. Bọn nơi tên mình sẽ không thả ai cho rô con xảy ra bỏ dương khơi ná. Bụ dương nâng tam rô kê rô hốt đó tì bánh chóp. Hơi cái kê mình đang nụ tê. Tha kê miên bông bà ôn bà lùa mà nẹ tiết cứ chì bà ôn sợi. Ta cũng tỏ nói con cài đang ấy nà bông. Bố kê cầm bông tay bông bênh ca nghe. Ôn mình cho ngài kê mọc mọc mai rừng bắt bông bà ôn sợi nụ tê. Rừng ní tục ôi bụ dân chì nẹ đọc sợi tư nà bông. Chân cô bàn đài nà ôn. Ta ôn cũng kê chả đấy nà. Dương á bà nhập tới hộp bài dân tư. Vì nẹ đầy bà bôn nô cô bàn đài tới hộp bài bắt tư. Trong này rau hình này vĩnh, niếng có ban rôn rửa tê rồi bỏ niếng mò lụ bò bò nơi cần lãnh đối xóp đồn. Bò bò, bò bò, bò bò mình rưu chết ngôi chân anh, bò bò chân anh khăn nè. Thầy nì thật chân anh tay mà đòn, nhằm hao trụ chất trụ mò tay mà đòn nè. Mò mò mà nhằm bò bò sân mơ, bò bò chân ngôi chân anh, bò bò chân ngôi chân anh. Nè à sợi, ai nhá đạo bò bò ở chế một chán mò nè, hao ra dục sạch ở tràn tràn mò nè à sợi. Chà chà chà, chàm tích nà. Ơi nè sợi, chà á này dạy tam trông cho nè. Bò bò ai nè, bớt chỉ chàng anh bật mên với. Nhàm hồi á, chong nhàm tiết. Mình trâm tay bò bò chàng anh nụ tê. Nẹ lũ á, cô ru rìa hỏi xa tiết phong với. Ô con chà nà chà, ô con chà. Nì nì bò bò rụi hơi nà chà, rụi hơi. Nè lôi à sợi, chàm thằng ai cả rõ chà á mà chùi tinh tiết nà. Chà, ô con chà nà chà, thằng ngày cỏ mà chui tên nhóm tiết nè. Sợ bài chật khăn nà, bê đã chà, rồi sai nhóm bài bình, sợ bài chật mên tên. Mau mò, bò bò con chui tên bò bò nà, bò bò chung chung anh, bò bò cà đà cà đà. Rí ai bà kai à nè vĩnh, kế cô ban mặc đo một krom hôn rồi bó kì. Bông ô lá, tao bông á tơ mô bì na nâng. Mấy ban chỉ bông á nhỏ nhâm lặng chấp bạp ní. Ôi cha, lô bà thiên tốt. Cứ khá nhông á, mốc bì tinh bò bò nè khăn một cái nô. Ôi cứ chân anh khăn ná bò bò ní na lô bà thiên tốt. Mình trâm tại chân anh bà nò nụ tê. Nẹ lũ á, cô xa tháo rù rì thay tế phong. Bật mèn cái ấy bông ô lá. Chân chăm khá nhông á tơ xa bò bò nơi cần lấy nô mà đô ná. Ôi tại bông ô lá xò xa thà chân anh nô. Cứ mình khó bòm rôn nụ tê. Khi nhau má chư chạy lửa bông ô lá. Ôi xấu xa bị hơi nà lục bà thiên tâu. Chân lục bà thiên tâu nhá. Tớ xa nơi cả lại nụ xa mơ. Thì nế thả chân anh chọc mò tay mà đoan nà lục bà thiên tâu. Bên tòa mốc. Cái có đa xâm đáng một cần lành rô lũ bò bò nụ.
nương đã bò bò ở khi nhóm mùi chán mà ná. Chà chăm tính nà lúc. Bế đai bụ kế nghĩa khơi một khi nụ sạp tại phật đã khi tay mà đón. Cùng pháp ná thả miền chất lũi xa lãnh khi từ vinh từ mốc. Mình ca tê bông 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 ca tê ta. Tụ bà rõm nắp cây nâng râu. Hết ấy ban chị khi nhóm miền là rõm tha. Đôi chị thuộc sqoa kê mà nẹ ní. Tay chị ca bật ná. Khi nhóm mình thuộc sqoa niêng bì môn mốc tê. Hết ấy ban chị khi nhóm mắt rơi chạp bà rõm niêng. Ê, mạch ban chị à quạt ní hàng mơ mốc khi nhóm mình đạp nè chọn chân. Tay khi nhóm đôi chị miền là rõm tha sạp bài chất khăn mà lẽ. Bé đã ban chú bà rõ mà nẹ ní. Ê, mạch ra sạp bài chất. Bố dương tàng pi nẹ mình đai sqoa kênh phong nâng. Mẹn hỏi, dương tàng pi nẹ cứ mình đai sqoa kênh tế. Hết ấy ban chị khi nhóm mình là rõm tha sạp bài chất. Ê lô, nì lô gà phật mơ ấy nâng. Ta mộc khi nhóm mình chọp ấy mẹn tế. Nè niêng, khi nhóm bọn mình ấy tế. Còn tại mình nít khi nhóm chọp này tay bằng nó. Xong tô phong nà nè niêng. Đai phật xâm lăng mơ nè niêng bài mình ní. Thưa ơi nè niêng khai khi nhóm. Cứ mình ấy tế nà lô. Khi nhóm mà mình bán khai lô nô tế. Nì lô gà mô tình bò bò mẹn tế. Bát khi nhóm mô tình bò bò. Chân nè niêng đã khi nhóm mùi chan mò ná. Chan chân lô chăm một tí tư ná. Lô cá tư ông côi chăm nè trông nô sân tư. Khi nhóm nâng riêp chom đã ôi lô cái lời ní hai. Bát ô cô nè niêng. Nếu khi nhóm bần tục ca nghe rồi bọc cài. Hết ấy ban chị khi nhóm chụp niêng khi nhóm thằng ngày đầm bồn. À rôm rồi bọc khi nhóm đôi chị plai mạch mặt đăng nụ tê. Rư môi gò chê nịt say. Đại tê và đá ai bụi dương chụp khi nhìn tệ đăng. Ê bọc cài. Cùng toàn cất ấy bà đẹp đá ấy ná. Vì mình ách nụ tê. Nếu tư tệ thằng ngày đầm bồn tê nạp cài. Tại dương trời tệp chi dìm sqoa niêng ở bàn chân. Ô bọn ô la. Bọn à mình đây bần tịnh nạp bọn. Bê nút che ô lá của bạn đá châu một. Chà lô bà thiên tôi khi nhóm mà đó hơi ná. Ní lô bà thiên tôi giá mình ca ai mên tế. Bạn chỉ hai khi nhóm nia một bà nhạc bạp ní nú. Rư môi của lô bà thiên tôi giá. Chọn đầm lăng bạc hai ở khi nhóm tế đăng. Bật mẹn hơi nào bông ô lá. Ôi tiệp bông thơ phan ca môi ní bàn xâm rách. Khi nhóm nâng đầm lăng bạc hai ôi bông bật mẹn ná. No, tham men men, ta chia rừng ở vầy tới lúc bà thiên tôi. Lúc bà thiên tôi chá, chắp rạp chai ô lá mau ná. Chai ô lá thả nế thả thơ ban mà rối phía đôi tay mà đông. Cứ bóng ô lá trời thật sơ bạch đăng ông bì bà vọt nê rì mà nế. Đã lúc bà bò nơ mô cồng hôn rà bò dương ní. Ta nế ngá mình chmô ở vầy tới. Hồi bà thiên rà bò nế ngá nơ ả ná. Đi dây tớ bóng ô lá trời thật sơ bà vọt nê ngọt bàn đăng ná. Hồi bóng ô lá trời thật dọc rừng ní mà bạp nhóm. Ê cha, một nâng chạp ở rộng cây mên tê lô bà thiên tôi rồi bọc nhóm ơi. Công bạp ná, tha lô bà thiên tôi rồi bọc nhóm nê. Công bông tài miên bẩn lô xài ha hơi. Tài mình ấy tê ná, chả á có chạp ở rộng những tôi nụ đai. Chẳng chạm chả á, chạch chai nhỏ lô bà thiên ná. Thế nê mà nói khô bóng nông nụ tê. Ô con chả ná bóng ô lá. Chẳng bóng ô lá bà nhập tới cùng nơi rô u chả nê. Chà chà, ơi chạy từ hơi. Ơi dập mẹ nẹ miền này hạt đầm bông nì bà khom đủ bà khom. Nì dây rồi hỏi chê chê ô lá của bạn đã chênh từ cầu bát tờ. Trong này dô hình hình vĩnh. Nếu công bông tê rung rô tê hình tám phá lử. Bê nô sạp tờ miền lan mùi cửa. Ba kia rô tê bò bò rô bó niền. Nê rì mà chạc lan ní miền mù thà rê dạ. Nếu cứ chê cô nẹ thu thêm nè. Còn ta tại giờ đặc biệt niềng vĩnh cứ cài chân nạc lăng ná. Cứ mình chế cổ rút nẹ đồ tây nụ tê. Nè niềng, ta niềng á rung rồi tê bạp nà nâng. Mách ban chỉ niềng á rung rồi tê một bác lan rồi bỏ dân chân. Niềng á mình phân đại được tê nâng. Ê, nì dây mơ khô tàng sông hơi nè. Nhung tê đã trơ xu niềng nụ. Ta niềng á ban riêng bác bò đại được tê. Mách ban chỉ phơ bác lan một bác kê hói mốc sập đây lôi đã kê tiết. Ta niềng á ban riêng bác bò đại được tê nâng. Ồ hô, ní xâm đầy bật hơn khăn ná niêng rồi hàm. Xâm bát trâm nét lụ bò bò mùi cơ bá. Công chân một khăn chỉ mùi dân ná. Tu bây dân khó. Dân có mình xông tô niêng đây. Dân chân ở niêng xông tô dân. Niêng, công một đi khi nhông pinh pinh mọt ná. Tu bây khi nhông cơ, khi nhông lụ bò bò. Tay khi nhông mình ban từ lũ chọc lo nè nà nụ tế. Hơi cho bật khi nhông mình xông tô. Niêng chân dẫn mà chỉ mùi khi nhông. Bù rương ní khi nhông mình ban khô nụ tế. Ní niêng. Chúc xa nà nè niêng. Bên nốt con là bót của bạn đá châu một.
này nón khuôn bẩn tích ná kê mẹ nè ní miên smooth thà có là bọt kê cứ chơi cô nè miên sọc sọ mẹ nè nè khăn tí cọng nì hỏi à tại chợ đặc bọt kê vĩnh cứ lọ khăn ná nè ná có sẵn lãnh nâng châu chất có là bọt đáy nè niêng mạch ban chê nè niêng á rô bái kê hình chân mình ní khi nhông ban khơi cho bà ná tha nè niêng cứ chê nè khô ô lô cứ khi nhông ban thơ ấy tê ná còn tại chợ bịa xâm đây bẩn tích bẩn tôi tai bẩn nó chân khi nhông á tự sẵn hơi không tại lúc mà nè đi sống hai tên na niên không ai niên ngắt si còn liên rồi bao dân hai như vậy đổi hỏi ri giá của ban bạc lan tránh từ một bạch tử nè niên mình cả đây tê men tê cha cứ khi nhung mà đây tên na lô khi nhung mà ô con lô hai na đây lô cá men chất châu mà chui khi nhung bạch cứ mà đây tên na chừng nè niêng từ lụ bàn tổ tiết cho ná khi nhóm từ thưa ca rồi bỏ khi nhóm hơi nì dây rối co là bót cô ban bạc lan từ kháng một tử trong này đâu vĩnh cô ban rồi nhờ tết từ lụ bàn tổ nơi kháng một tiệt nơi cần lại nhờ lụ bò bò bọn mang từ ngày này đôi chia chậm lại đó hơi chụp mình nụ play ra hốt món khi nhung ơi đôi khâu biết ngay thôi mà đàn chân tay công qua ai nào đó sông khan ai nhá lụ bò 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 anh tớ về nụ đá ba mạ ra bò cái của bạn đã cho một mùi sợi đã bò bò ở phú pi chán mau ná cha mình thích bù mình chồng hỏi bên này ở bốc mà đai con rồi bỏ kế bàn chụp này hơi tại mình đang thả squat này rư có ổn nụ tế rồi bài cầu nát tăng bị tôi mồm lẽ chẳng chồng đang thả viết nà rốt tư chư dàng nà nụ xốm rung chăm tu xin áp hiệp bằng tô nà.